Mi ta Paula Naar y mi ta mix Papiamento, Spaño, Ingles y un tiki Hulandes. M'a nace na Cali, Colombia, m'a lanta na Aruba y m'a studia na New York. P'esey mi ta sinti mi parti di tur caminda, pero cu un amor hopi grandi pa Aruba, mi dushi isla. Despues di hopi meditashon, m'a disidí pa kuminsá ku e podcast Mi Tin Algi Konta Bo, ku a bira e lugá ku a duna mi e oportunidat pa mi reinventá mi mes i kaminda mi lo konta bo kosnan ku pa miedo di judgment nos ta keda sin konta, pero kosnan ku nos mester papia erover. Tambe e lo ta e lugá pa pusha kausanan soshal pa siña tokante e poder di arte i konsientisá di e importansia di hiba un bida sostenibel. E podcast aki ta un regalo pa Karibe i Latinoamérika i kuné mi tin e libertat pa konosé social and creative entrepreneurs i tambe mi lo uni pa support movements di muhénan lider. Mi ta buska esnan ku via nan arte i emprendimiento ta mehorando nos mundu. Di parti di nan mi lo trese un mensahe di amor, inklusividat i kreatividat.